Aana ataatama illua. Uanga inunngorfigisimasara 1934-mi. Kisianni meeraallunga qimappara. Aatsaat 17-inik ukioqarlunga Qeqertarsuatsiaani uteqqikkama soorunami illimmi allamiippunga. Napajuarput tassa kingornussisua aanaartoornermi napparsimalluni utoqqaat illuaniikkami. Sorpassuarnik eqqaamasaqarfigaarput aamma nuannersunik. Tassa ataataga kaniini nuunnguakkut qiterlikkut nuisarpoq qaannamik piniartigigami. Aakanna atuarfipput, atualeqqaarfigisimavara uanga takanna. Nuannersorujussuaq manna qimmoqquneqanngilaq orsivi uaniikkaluarami aamma ujaqqami sanaaq illunnguaq. Ila illorujussuaq, angisoorujussuaq. Tassa akinnaat taamani uanga perorsarfigisimasara samaniippoq. Qaqqaa ersinnginnami maanngaanniit. Aasami imaluunniit ukiumi. Nunakkoorlutik ugguuna itiveriarlutik taava kimmut saqiinnartarput tasamunga ingerlallutik. Taavalu aamma angallatinik ipuinnarnik. Massakkuusuup ila aquuteralami ullormik qasseriartassigaluarnerput akinnaaliaqattaarlutik. Uagut meeraallata tassa arpaanneq, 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 arpaanneq. Qeqertarsuatsiaaliartarpugut pingaartumik aqqut taamanngertikkaangami. Aamarsuarnik allaat nassarlugit kimmukartarpugut. Maani manna nunniarneqanngikkallarmat sissami pinnguartaqaagut kanaani. Ujarassuaqarami aamma puigigassaanngitsunik ujarassuarnik. Sapangaaqqanik aamma peqartarami sissaa. Ila pisaqarteqariartut ammukartaratta. Niisa mamarilluartaratsigu niisa mattaani tamorasariarluta. Tiguttorluta puisit tiguinik. Aamma ataataga soorunami pisaqallattaartarami naak utoqqalereersimagaluaq uanga perulerama. Ila eqqaamasaqarfigeqaara ajunngitsorpassuarnik ataataga. Ukiut taama ikitsigisut najaraluarlugu. Tassa maani uanga inunngorpunga. 1934-mi april arfineq-aappaani inunngorsimavunga. Taava eqqaamasama siullersaat uppernarsaatissaqanngikkaluartoq kisianni tassa ataatama upperilluinnarpara kuisinnera eqqaamasimagiga. Tusaaleriataarpara meeraq qiarpaluttorujussuaq. Taava qinerama eqqannut takulerpara anaanama taamaalilluni tigummiaraanga. Taava aamma arnaq alla eqqatsinni taamaalilluni tigummiartoq meeqqamik. Taanna qiasorujorujussuaq. Taava oqaluppaluttumik tusalerama qummut qiviarpunga qulinni illorsuaqaarajuttoq angisoorujorujussuaq. Seqinnerami, seqinnerami. Oqaluppaluttoq taanna qiviarlugu pilerpara: Qallunaaq, ilingasunik nujalik, kajortunik nujalik ilingasunik. Oqaluttorujorujussuaq. Sumillu oqaasianik ataatsimilluunniit paasisaqarnanga. Suli oqalunniartoq taamak sianigisaaruppunga. Taava oqalulluarsinnaalerama angajaanngorlunga. Oqaluppalaarigaangakku ataataga oqartarpoq: Ila tupinnaq kuisikkavit eqqaamasimavat. Inunngoravit qaammat ataaseq qaangiummat kuisipputit. Taanna qallunaajusorisat qallunaajunngilara. Jens Chemnitziuna tamassuma palasia. Tassa tamanna Qeqertarsuatsiaat palasitaarsimagami 1931-mi oqaluffitaajutsialutik palasitaarsimagami. Akinnaakkanna kitaatungitsinniit palaseqarfigigaluarami. 1909-mi aallarsimavoq palasia kingulleq, tussiusiortut Andreas Hanseniinerartarpaat. Takanani kingulliulluni palasiulluni aallarsimavoq. Taava tassa tamassuma palasia taanna Jens Chemnitz uanga silatseqqaatigisimavara oqaluppaluaq tusaallugu. Dorthe Nathanielsen aappaalu Apollo Nielsen Qeqertarsuatsiaaneqatigaagut 21. marsimi Qeqertarsuatsiaat silagisseruttortoq. Nunaqarfik 265 missaanni inoqartoq ulloqeqqarpoq. Ullorlu taanna upernerpalaavippoq. Dorthe Nathanielsenip atuakkiai Ujuansi Avalak Aanilu ilisimaneqarluarput. Inuttaatalu Qeqertarsuatsiaani eqqaanilu pisartunik oqaluttuarfigaatigut. Taava aamma tamatuma kingornatigut. Silatsilerpunga ataatama pattakkaat atisakka imaattortut. Qanoruna, nittaalersimalluni oqaluffiit paarsuaasaaniilluta erniinnaq paasillugu takullugulu. Mikisunnguusimagama saamiata tungaanut kissumiarlunga. Isikkakka pattakkaat aputaannaat takulerpakka kamikka aappaluttut sioqqerfillit sunaaffa. Angisuunngorama tamakkua aatsaat paasivakka. Taava iluatungitsinni oqaluffik ammammat. Iluatungitsinni appippallapput. Nersutaat nerisarfianni katersoriartornaagut. Taava uanga ilumut alakkarama anikka marluk tussiartut akornanniit takuakka. Taava versi siulleq ilikkallarlugulu taama sumut pisimanerpunga. Tassa silatseqqaatikka taakkua anaanannilluunniit pakkisimaneqarnera silatseqqaatiginngilara oqaluffimmi marloriarlunga silatseqqaarpunga. Soorunami meeqqatullu allatut aamma pereriartornera eqqaamasaqarfigeqaara nuannersorpassuarnik alianartinillu misigisaqartaratta maani. Uagut Kangerlunnguami kanani illeqaratta. Massakkut KNR qulaatungaani illorput suli nappavoq. Ataatama illua. Inunngorfipput. Uagut qatanngutigiit nukarliit pingasuugatta niviarsiaqqat angajora uanga nukara. Tassa qatanngutipassuit pererareersut ataataga nuliaqqittaqartaarsimagami. Qatanngutipassuit pererareersut uagut pereratta, perileratta. Kisianni tassa atuarfipput aakani suli nappavoq. Atualeratta ukioq ataaseq qaangiutsiinnartoq. Anaanaga uanga toqugami, septembarimi. Taava anaanama qatanngutaa meeraqanngitsoq ajaga, ajapilumik taasartagara. Akunnaaniikkami takanani nunaqarluni kitaatungitsinni akunnaani nunaqarfinnguami. Taassuma atsiarisimariaraminga. Kuisikkama allaat aqaasiorlunga tunisimavaanga, versini marlunni aqaatsissanninngeeq. Eqqaamaqaara kisianni massakkut atorusunngilara. Ima. Taava ima. Anaanaga toqummat. Tigujumallunga ataataga qinnuigisimavaa. Taava tassa akunnaanukarama uanga isumaqaraluarama angerlassallunga erniinnaq. Oqarmat atisakka peqqissiiniassagama suliarisarniarlugit. Taava tassa akunnaaniilerpunga allatut ajornartumik taamani Qeqertarsuatsiaani angerlarsertaqaanga ataatannut. Qassit missaanni ukioqarlutit? Arfineq-pingasut. Arfineq-pingasunut ukioqarlunga. Aprilimi qulaalualiisussaallunga januaarip arfernganni takaninnga. Ulloq taanna eqqaamaqaara. Aamma ajama ullorsiortaramik. Asugooq tigigaminga ulloq taanna. Ukiup ingerlanerani ullorsiortarpaa. Ila ullorsiutissaaleqisorujussuaq. Aamma kinguaaqannginnami. Uanga perigaasa nunngutigivaannga. Tassa utoqqarsuanngorluni utoqqaat illuanni Nuummiilluni angerlarluni tikikkami oqarpoq. Nammineq kinguaaqannginnami, inuunermi sinniminiani isigerusukkaminga Qeqertarsuatsiaani uterteq. Taamaallunga tassa ukiut qulaaluat Akunnaani perersarpunga. Ukiut pisariaqartorujorujussuit isumaqartarpunga takanani atersimallugit. Illunnguami mikisimi issunik qarmalimmi qaliaqanngilaq. Uingaartunnguamik qaliaqarpoq soorlu silataaninngaanniit isigalugu. Taava ilua qisuinnaavoq. Kikkunniuna? Ajaga, Ajapilummi. Ajaga tassa taanna perorsarfigaara, anaanatut ataatatullu perorsarfigaara. Ilaanni kisimiileraangata ilagut aallaraangata. Unnupparpassuarnik marluinnakaasaalluta tassa oqaluttuuttuartarpaanga. Oqaluttuullunga, oqaluttuullunga avaanngiitivillugit Ujuaansi avalakkit sunaaffa ilikkassallugu, ilikkavillugit ilikkarlugit. Tassa nammineq ittuni. Taanna Ujuaansi Avalak. Uanga ittoqqiitiga anaanama ittua. Taamaalillunga allassinnaalerpara. Isumaqanngikkaluarpunga aamma allassallugu. Anaanaarikkatta sintipparimi. Nukannguara uanga paarisarakku. Aamma taamani sikugami sivisuumi Qeqertarsuatsiaat Apinani issilerluni. Immaqalaarannguamik apivoq. Tasersuakka napinnguarfigilluartaratsigit sikugaangat. Tassani qiialeriarmat nukartaa ilammi keqigatta nukartaa tallimat missaanni tallimanik ukiilik. Angerlaqatigigakku qanittunnguuguttami iseriallaratta illitsinnut ineqanngitsut marluinnakasaalluta. Taamallu mikitigaluta taava ataata oqarfigisaramisigit: Peqartinnanga aallarsimatillunga innermik ikitsiniassanngivippusi. Qiiagissaq aapikkua oqorutit aamma nerisassat ilaa taamatut perusukkussi. Innermik ikitsiniarteqassanngilaq ikiuallaqinuusi. Taava tassani utaqqilerpugut ataata tikinnissaanut. Nuunnguaq qiterlik nuisarami qaannani allani soorlumi ilisarnarnerulluni paarnerani allaat ilisarisaratsigu. Qaamanaannguaq kiisa tassa nunguliivippoq. Nukartaalu anaanaartorluni qiajuarluni uangalu tuppallersaraluarlugu kiisa qiaqatigilerpara. Mikeqigamami. Taava Mati ammariataarami. Ammariallarami ataatama illua arnaq. Uili tamaani meeqqiortoq. Skålimi qaqortumik sunaanerpoq skåli qaqortigimiaraa pujortuni imalik. Ukorsiinngivik aajuku nerisassassat nallinnat. Kissarsiit ikillugu, qullit ikillugu, nerisilluta, qiajunnaarluta uagut nuannaarnermut ataatalu tikilluni. Uteqqikkama 17 ukioqarlunga akunnaaq inuerititaagami 51. Uteqqikkama tamaani takujuarlugu, takujuarlugu taava 60-ikkut naajartulernaatigut pilerpara kaffiseriartorluta taakkununnga arnamut tassunga. Tassa nalunngilara tappigereernikuusoq. Kaffisorlunga isigilerpara nalligalugu tappiitsuulluni ilaa radiu kisiat annerusumik aliikkutaqariga. Taava isumaliorpunga ulloq taanna puigernaviannginnakku uagut ikiorneqarnerput arnamut tassannga. Suliniarpunga. Taava sulilerpunga. Ullaakkut sisamanut tallimanut makittarpunga suliartornissamut tungaanut. Allallugu Ujuaansi avalakkit. Taavalu pornimik immiullugu pajuttarlugu tusarnaagassaanik. Sunaaffa naqikkumaartoq. Oqarfigisarpaannga tappiitsoq taassuma. Timikkut tunissutissaqarfiginngilakkit akissannik. Kisianni pilluaqquneqartarniarna. Taava ujuaasa ualakka assut iluaqutigisarpakka. Taanna atuakkiaavoq ilaa? Aap, taanna atuakkiaavoq. Tassa allappara oqaluttuat tamakkua. Aamma allat takisoorujussuaq oqaluttuat nuannersorsuaq ukali inuunermini oqaluppalaaq allanikuuara kisianni taanna naqisimannginnami tusarnersorujussuaq qangarsuarnisaq. Allaat qallunaatsiaami angimersisoqarsimavoq taakkuninnga. Tassa Aapili tamakkuninnga uanga oqaluttuuttarpaanga. Allaat tikkuartertarpara qaqqa makkua aqqutaagorlugit. Tassa uani imatut pisoqarsimavoq ila nalugaluarpara ilumoortuuneq. Soorlu anngannguujunnguaq tusartaleqqaarakku uanga kananiissorigakkit. Nunatta eqqaani ila. Kunu iliarsunnguaq. Aamma taakkua oqaluttuat taamatut misigisarnikuuakka. Tamaasa eqqaamasaqarfigaat tamakku oqaluttuarisartagaat? Tassa eqqaamasaqarfigillattaarpakka, allattarpakkami tassani tassa tappiitsumik allattarlugit taamaalilluni pinngorput. Aamma eqqartortaleriarlugit eqqaajortornartaramik. Kisianni ujuaasa avalakki ilai oqaluttuassaraluakka qimmoreerlugit aatsaat eqqaasarakkit. Taamaalilluni qimmuataarujussuugaluarpoq. Kisianni tassa pisimassuineq taanna tunuliaqutaqarpoq. Aanikkit, aanipaniakkit allappakka taakkua atuakkiatut. Kalaallit Nunaanni peroriartornerput malittarilaarlugu. Nutaamik soorlu immaqa meeqqanut angisuunut allareeraangakku atiffassissutigisarlugu. Aani taamaalilluni naqippoq. Suli aanipaniaq naqinngilaq. Kiisa ima sammanersuaq immaqa ilerpoq. Ullumikkut naleeritaaserluni. Tassa Akunnaaninngaanniit nuukkatta taamani 1951-imi juulleriartortumut ila uanga meeraqatigisimasakka qatanngutigiit tikikkakka nuannaaruttorlunga utoqqartakasaakka avaanngisaartarami juulleriartortorsuaq qiallutik angerlarserlutik Akunnaanut. Taava uanga aappaa tunivara taalliullugu sittaniinnarnik ukioqarlunga ajagajunnik taalliortarami. Qaaqqusaaleraangama taalliipallattarami. Soorlu nagguteerpoq ukunnguanulluunniit. Kina ajarigakku? Ha? Kina ajarigakku? Ajapiluk, Ajapiluk. Pipian Mikkelsen taamatut ateqarpoq ajaga. Piginnaaneqarfigigunarami tassa allapallattarami qaaqqusaagaangamilluunniit. Taalliaasut ilaat festertut akornanni tusaasarpakka ilisaralugillu aamma nuannaarutigisaqaakka. Ataataga Berthelsenikuuvoq. Kangaamiuni naparittakkit kinguaavisa ilagaat. Ittorput meerannguulluni maanga pisimagami anaanani ilagalugu. Berthelsenip taanna, Mikias Berthelsenip. Taamaalilluni tamaani nuliariarami ataataga qiternatuaraat. Ataataga qiternarpassuaqarpoq, uanga nummer 15-iuvunga. Aassaat taamaammat ilagisaqarpugut. Kinguaarpassuaqarami. Taava anaanaga taanna qatanngutigiinnik qassinik pinerpoq. Akilliit ilagisimavaat. Ujuansip avalaap ernerata Taavip, Taavikuluumik taaneqartartoq angi angisuujugami. Taaveeqqakkinnik anginnerujussuulluni. Taamaalilluni taakkua angajoqqaarisimavaat Taavikuluukkut. Taava uagut. Tassa taanna arnaq kisimi annat qatanngutigiippassuarnik qiterniarami uagut sisamaalluta aneerarlu najallu uangalu suusaallu. Qatanngutinnguagut taakku angajullerlu nukarlerlu toqunikuugami uagut najallu massakkut anaanatsinni amiakkuuvugut. Anaanarput eqqaamasaqarfigivallaanngilara kisianni eqqarsaatigisarpara massakkut. Imaat. Ataatani uanga atanerujussuusimanera tupinnaqaaq. Aamma ataatsimik eqqaamavara taama mikitigalita. Pilatsiuteerannguamik ataataga pilattortoq imaat. Niimi akornanni ilillugu imaat. Pavannga palliit tikiussortaramikku. Soorlu Maniitsormi ima nunangiak taama taaneqartarpoq. Palliit killorai. Taava uanga saniani oqaluttorujussuullunga naluara suna oqaluuserisimanerlugu. Pilerpara ataatama iligaa imaat. Palli taanna kipiniakkani pilatsiititaarlugu. Natermik ileriarlugu tiguaanga. Pakkiteriarlunga oqarpoq: Illit aqqutigalutit uanga atera tusarneqartalerimmarpoq. Qanoq oqalussimanerama taamani ila uanga oqalukkumatuuga meeraallungali, ja. Aamma inissiarnissara nuannertaqaaq ineqatinik kikkunnulluunniit. Tassa ataatat piniartoq. Qaannamik piniartartoq. Ilaana piniartorsuusimavoq. Uagut oqaluttuunnikuuaatigut oqaluttuuttarpaatigut mikiallaratta. Ataatamigeeq ila qatanngutikkut eqqaamasaqassagaluaqaat tamassa. Ataatamigeeq orraasunut tunngavikitsunnguanik issiavilertarpaani. Uffa nammineq kaallini. Unikkini napasinnaagunik aatsaat nerisassanik nerissagai. Taama ataataata perorsarsimavaa. Taamaalilluni piniartorsuanngersimavoq, ilaana piniartorsuaq. Inuttaat uagutsinnut oqaluttuarinngisaannarpaa. Nunaqqatinnut oqaluttuarissiarinikuuara. Tikittarporooq umiaminik inuusukkallarami. Umiageeq aataa amiinik 34-nik ameqartarpoq. Amitsissillugu neqinik orsunillu ukiakkut tikittarpoq. Tassa taama kisianni uagut soorunami angumereqqajanngilagut tamakkua. Quiqarpoq. Imaat illitta uaneralannguaniikkami quia. Tassa ukiakkut ulikkaavillugu imaalillugu titakkat ilillugu immertarpaa ammagassaannanngorlugu panerterpassuarnik taavalu aamma iliveq qiviisersuarnik maani. Qanormaanna taaneqartarput tamakkua qimatiliviit, qimatilivilissuullunilu pisimavoq. Tassa angumeraakkami uanga piliarpassuaqartartoq. Soorunami utoqqaligami allanngorpoq. Piniariartarfiit Qeqertarsuatsiaaninngaanniit sumiippat? Tassa tamanna tamaaniipput. Timmutappikinga ilummut eqalinniarlutillu ammassiartarput. Ammassiartarfiit tappika iluatungitsinniipput. Kusaannartorujorujorujussuit. Uanga isummat paradiisikka. Angerlarserfigisartakkakka. Tassa meeraalluta silatsiikkatsigit. Soorlu Naaja Noah alummiutut ilillunga immaqa ullut arlaannik takeqqikkikka. Aamma takujuaannartarpakka nuanneqaat. Taava aamma Kimmu Samunga piniariartarsimapput tamanna tamaanga. Kisianni uagut inersimaneruleratta maani iluamik aalisagarparparpassuit takkutereersut soorlu 41-kkunni uagut pereeratta. Kisianni uanga akunnaaninngaanniit kalaallit aminnanniat avunga piniariartarfimmi ilaasaqaanga, ilagisaqaakka iputtaqaanga. Akunnaaninngaanniit aallaraangatta Nuummut ipuinnaq. Uterlugulu. Massakkut ilumut uanga avatikka sussaajunnaarpoq tassa immaqa ipunnermi. Nuummut tikikkutta naamik tarsarpoq. Umiatsiaq imaassavaat meeqqat inuusuttullu. Majuussuipallattut tupertugut ikiorluta. Naamik akissaajarteqarpoq tassa Nuup taamani uagut meeraallutalu mikillunga uanga suli tikittalerakku ulloq manna tikillugu. Allanartaraluaqaaq kisianni allatut ajornaqaaq. Nuummiit nipaat tamatigut tamaani ilisarillattaartarpakka. Aajuna Nuummiut oqaluttoq soorlu taamatut. Aammali kiinnat ilai siuliinik ilisarisarpakka. Ilisarisimasakka arlaqanngitsuinnannguanngorput soorlu maannakkut. Nuummukartarassi qanoq sivisutigisumik? Tassa arrinata. Arrinata avannamukartarpugut. Siullermik marrarmi taakani imaat, marrarmik taaneqartarpoq sermersuaq imaanut atagami ikani. Taavalu iigassanani. Taassuma eqqaani ammassisaratta. Ammassat taakani angisuujugamik. Kajortunngorlugit panertikkaanni pitsaasorujorujussuarmik ukiumut piliaqarteqarsinnaalertarami. Soorlu imaat masatsinnagit siallerfigitinnagit panertikkaanni kusanartorujussuit immaqa sermeqarnera patsisaalluni pualasuujugamik taakkua ammassat. Maani ammassagut mikisuugamik orsersoruminartorujoor, ukualiinnut iluamik orsersorpiarneq ajorpakka uanga. Taava ammassat taakani panertereeraangamikkit akinnaanut siut angerlaateqqaartarpaat. Uagut ajagalu utaqqisarpugut tupermi. Nunaqqateqartarpugummi. Taava piliagut tamakkua angerlaatereeraangamik taava Nuummut aallartarpugut. Sorpassuit aqqutaani nuannersorpassuit naammanniitsuutsimmi sanerisassarpassuit kalaaliminernik aqqutaani. Tassa ajama uatigisimagamikka peqqinnissaragit pillugu imaat. Atisakkagiit suliarisarniassagamigit suliarilluarneqanngippata taamani tuberkulosimik taaneqartartoq TB nappaataagallarmat. Anguniakkanik angivaa nappanngisaannarpunga. Qaqitigorsuarsuaq nappartarpunga. Nuallukkulluni atortorinngilakka. Aamma nuallorujussuarnikuugama 62-imi. Immaqa taassuma akiuussutissalersimagaminga. Imersuaq nualluni ajorpunga. Suliffiit ukiut 16-ini tassa atuarfimmi sulivutit. Tassa 51-imi tamanna pigatta. Uanga erniinnarsaarilluni sulisunut ilannguppunga. Ila sulisaqaagut taamani allatut ajornaqimmat ila angititagut aamma tunitsivissaqartariaqaramik. Uagut arnat nukigut tamaasa atorlugit ullaakkut arfinermut makikkutta ilaanni unnuaqeqqat aqqaneq tikillugu tassa suliuartarpugut tunitsivissaqarniassammata. Aammami uagut nammineq aningaasat iluatigigatsigit. Kisianni aamma taamaaliinngikkaangatta aasaatillugu aalisariaqataasarpugut. Taamani KGH-jugallarmat Naalagarsuit, uagut silatsiippugut Naalagarsuarmik taaneqartartoq. Pujortuleeqaramik, 22 fodsimik. Qanoq motoorilinngigaluarnerpoq. Umiaasarpassuit kalilliit aallarittaramigit. Uagut tassa inuusuttuulluta nuannaarnermik ipunnissarput eqiaginermik tamaanga innakaaginnartarpugut umiaasanut ilaalluta. Taavalu aalisareeraangat aamma timmukaattarpaatigut. Ukiut kaajallallugu? Ha? Ukiut kaajallallugu taama sulisarpisi? Naamik, novembarikkunni imaat taratsip qerigaangata unittarput. Taava kussaatiterilertarput. Angutit annerusumik taakkua suliarisarpaat. Silami sulini arnaalluni. Arnarmi angullu immikkorluinnaq pinngortitaapput. Uagut aalisariarsinnaanngilagut angutitagut illup iluani sulisut. Naa, taanna taamaattoqarsinnaavoq. Maannakkut ila oqaluttarpagut arnarlu angullu naligiipput. Naligeeqqajarsinnaanngillat. Soqutaanngilaq angut errivilluni igalluni errersilik tamakku ajornanngeqaat. Kisianni arnaq aallerluni ilaminni napatitsisinnaanngilaq. Tamakku immikkooruteqarput. Ullumikkut aamma? Ullumikkut aamma suli taamaappoq. Soorunami naalakkersuisunut ilanngunneq ajornanngeqaaq sulilluassagaanni niaqqukkullu pitsaasumik niaqeqaraanni. Kisianni angut arnarlu naligiissinnaanngillat. Uagut angut suliaat maani silami suliarisinnaanngippagut. Aamma arnat suliaat soorlu makku angutit saperluinnarpaat naligiitseqarsinnaanngilaq. Imminnut atorfissaqartittorujussuit ikioqatigiikkaanni. Taava angerlarsimaffik pitsaasumik ingerlanneqarsinnaavoq. Ja. Atuarfimmi ullumikkut sulisarpit? Aa, Imaappoq, 51-imik tamaanga pigatta, taava 68-iinnaqaaq kiisa tassa meeqqiitialin allatullu ilaa. Taavani sulisarlunga. Taava ullut arlaannik angerlariallaratta uigalu iserluta. Paniga angajulleq massakkut Danmarkimiippoq. Talii aappakpaaq avannarsuaq taamanimi oktobereerami. Qatanngutinnguani nukarliit qipitsersimavai, nammineq kukunniarsimagaluarluni qiiasorujorujussuit taamani kissarsiutaanneqarallaratta. Taava uiga uanga oqarfigivara 68-imi. Tassa uanga angerlarpunga meeqqat pereerpata aatsaat sulileqqissuunga. Tassa angerlarpunga. Anneriniarfigisaraluarpaanga aningaasatigut maqaasialinga. Oqarfigaara naagga. Uanga meerannguakka isumannaaqqaarallassuakka. Taamani qiiasut iserama nallinnarpallaaqimmata. Tassa angerlarpunga. Taava 75-imi aperineqariarama atuarfimmi sulisinnaasoriarlunga aammami pereralersikasaareermata, alliortoreermata tamarmik ilai apersortiortoreerlutik. Tassa sulilerama atuarfimmi. Aallaqqaataani nalersaqaanga qanoq iliussuunga. Taava atuarfiit taamani ittorisai Jørgen Berglund maannakkut toqoqqimagisereernikuuvoq. Taassuma atuartippaanga peqquneqarluni qullersaqarfimminngaanniit. Ukiut marluk maani atuarpunga suliutigalinga. Taava atuareerama naggataatigut kursuseriaqattaarlunga taamaalillunga suliat annikitsunnguugalugit suliarisinnaalerpakka. Ila matematik eqqunneqarmat kursuseriartaqaagut. Aamma illartaqaagut nuanneqaaq. Tassa matematik mikisunnguit tamakkua kursuseriaateqartartut naligatsigimmi. Allattaasut taava aamma sapivikkaluarpara aallaqqaataani. Sunaaffa nalinanngitsuarannguusoq allatullu. Taava tassa 91-ip tungaanut sulivunga. Tappikani. Massakkut vikariusarpunga. Suli sapinngilara oqaluinnarluni aamma. Ajunngilaq. Tassa maannakkut aalajangersimasumik suliaqanngilatit. Angerlarsimaffinni tassani sulerujoorneq soorlu makkua suliarisarpakka avittarlunga soorlu. Makku qulissat angutit qulit allarpassuillu soorlu makku aamma makkua imaat uku avittagaanngitsut immikkoorluinnaq suliat. Tassa taakkua immikkooruteqartorujussuupput. Nallartitani taaneqartarput uagut sioqqanik taasarpagut. Taakku pisariaqartorujussuupput suliarissallugit. Aamma ilikkaruminaaqaat sivisoorujorujussuarmik imminut ilinniartippunga, imminuinnangajak. Kisianni tassa suliarisinnaalerpakka. Tamakkua tassa suliarisarpakka. Iminneqartaqaanga. Aamma nallukattartarpisi? Ilaana uanga nallukattartaqaanga, nuannareqaanga. Kammalaatikka arnat, soorlu taamaaqatigaarsukkakka imaluunniit allat fryseriarlutik. Sianerfigisarpaannga, qaniarit pulaarniarit. Unnukkut ila una kiserliortaqaaq uanga tamaani nallukattartaraama. Soqutigisama ilagaat. Nalunngeqatigiillusi immissinnut Qeqertarsuatsiaani aamma taamatut aliikkusersortarpusi. Tassami ikinngutigissagaanni aamma nuannarisannik sammisaqartariaqarpoq. Nuannarisat sammillugit suugaluarpataluunniit ikinngutigiinnermut, nunaqqatigiinnermut nakooqutit ilagisarpaat. Taamaaliorsimanngikkaluaruma maannakkut pulaarneq atortoriniarikkami ilaa nunaqarfitsinni. Uanga pulaaginnarlunga pulaarneq nalilernikuuara. Kalerritsillunga imaluunniit nammineq aperalunga sulerpisi imaaliilerpugut. Qaaniaritsi. Taava aamma imaattarpugut. Tamakkua pissarissaartertagut soorlu aalisartut. Nerisitsisarput takannarsuit, imaluunniit atorfilittagut takannarsuit nereqqaarniarallarit, taava nereriarluta aliikkusersortarpugut nallukattarujoorluta. Sussa pigaaraluaraanni aamma sinnakillinaqigami maannakkut.